Nah, iwasin. Apa né to? Dija alian cai saih? Wat kawibawan puri kauripané lamun jani. Bén cingak kauripané pamekas. Wih, Déwa Ratu raméné. Nah, né suba nyiriang. Rerainané panjaké pada jani mawinan ramé nyanggra rerain gumi. Biin besik né, maciri guminé landuh gemah lipah loh jinawi. Saja to, Jit. Sing ulian kawikanan Ida, kawicaksanan Ida Sang Prabu ngwawa ngénterang panjaké dini di kauripan pamekas. Ngwawakin masih ban suécan Ida Sang Hyang Brahma Kawi. Nah. Oh, duh, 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 duh. Mana apa to? Ih, Déwa Ratu. Apa tepukin cai? Dagangé majéjér-jéjér. Ih, ajaka marérot-rérot. Nah, majéjér patuh marérot. Oh, gitu. Mapunduh, malontor-lontoran, dagang woh-wohan. Ih, dagang woh-wohané, mapunduh, maturu dagang buah-buahan. Dangin to dagang panganggo kain kamen luir baju pamuang celana. Dangin dagang kamen ento ada lantas dagang jaja. Nah, sakancan jajané ada ditu. Jaja laklak. Jaja, jaja giling-giling. Jaja klepon. Wih, jaja lapis. Jaja batun bedil. Sat. Wow. Mara-marané laésan batun bedilé. Dija, dija to? Di Kuwait aja ada Irak, laés batun bedilé. Di kepetak tepung lawak kan bocil orang lain. Ais. Ais. Ais, to. Dagang apa to? Ada lain maceluk to. Dagang jaja getuk, ké. Nah, getuk lindri to. Getuk lindri, lakar naik sela sawiné to. Lakarné kasela, misi nyuh makikih, macampur gula. Wih, saja. Jani muduhin. Oh, laés cara jani jaja getuk itu. To, ngetop getuké jani. Cara gegendingané ngetop jani, tawang ki getuk, betul jani ngetop. Tawang ca langa-langa. Hah? Langa-langa. Langa-langa. Oh. Kéngkéné awak di puri kan sing ten lali. Men ki tawang ca unyangan. Tawang ca. Tegar, tegar. Nah. Nah. Sore-sore padang bulan, ayo konca pada dolanan. Rene, rene, bebarengan. Wéh, adi kéto ja ci ngepir. Yé, iki magending kan sing Duit. Nah, kuting. Rene, rene, bebarengan. Rame-rame, toko jaga. Kaing, kaing. Ya. Kaing, kaing. Ya. Kaing, kaing. Ya. Itu. Apa cek, cek gitu? Ijo mau tuh. Pasti ada ngemplongin tuh. Apa, eh? Cicingnya kaing-kaing di atas. Ih, gendengnya mesti kaing, kaing. Tuh bungut si kaing-kaing tuh. Au, mesti sek, sek. Tuh gendeng aku mesti kaing-kaing. Gendengnya gitu. Kaing, kaing. Belih, terus ijo kaing-kaing. Rembulane. Belih. Kéngkén badasné. Kaing, kaing. Rembulane yen disawang kok. magending sing rusak balon. Nah, koné luung apal cang magending itu. Gerak apa ngenén bedik-bedik? Kodok seloko selo. Ah, seloko selo. Dumunnya, dumun. Nah, tungguin. Nah. Pang luung, pang semangat, nah, Pak. Nah. Jani da cai engsap. Tekéning geginané tuah dadi parakantini di kauripan. Jalan damang penangkilan. Apa né ada buah kecanan itu? Nah. Apa titiang mantenang sema medal Palungguh Cokor I Déwa, yan rekaman titiang tulia sakadi Ida Sang Hyang Semara, maplemahan ing jagaté. Cai Parnata, tansah malemah. Ah, inggih, titiang. Ya. Tan mari lédang kayun. Cén makawanan, mapan mabukti, malarapan sania cita. Gilik saguluk, mateman sida antar. Paundukan wangunané buka jani sakadi. Alih di parhyangan. Nah, sampun becik asri makasami samalika nénten rered manah ipun panjang ngaturang yadnya agung. Pura Kahyangan Jagat, Dang Kahyangan, Kahyangan Tiga, Panti Daya, neked pamrajan ini suba pada sami. Sami. Menika sareng apikin sareng sami. Alih di pawongan. Aduh, banyak sampun pegedek, pekenyung, sing né sangkaning ada pangiket. Awig-awig, mawastu tegeh kukuh dresta. Pang sing ngawag-ngawag. Tuh, sanang suratan awig-awig. Abang banyak saja tegeh. Nah, alih di palemahan. Nah, asri. Ih, orang. Lingkungané bersih, aman, siskamlingé jaga-jaga tetep ketingkatan. Ané utama kebersihané to tingkatan. Nah, amanané bersih. Nah, rewuh bhinédané sing dadi pawas. Inggih. Liang sebet suka duka masareng. Suka duka titiang. Nah, yan alih pidabdab wewangunan dong suka. Wala ada masih ané madan kondén paripurna, madan nyarih pragat. Napi né déréng puput menawi? Nah, palinggih dong suba. Wala niskalané upacara pamlaspas neked ngentek linggih mapadaging linggih dari kondén. Ring pamrajan agung pamekasné. Upakara ngentek linggih itu. Nah, oh, makawanan pamupus nak lingsir pinaka Bhagawanta. Iring ini. Jadi, kayang purnamaning kedaseni. Aduh, Déwa Ratu. Déwasa Ayu ngelaksanayang Déwa Yadnya. Purnama Déwasa Ayu, Déwa Yadnya apa buin misi kedasa? Kedas lanang suci. Oh, suud taur kesanga. Oh, taur agung. Oh, caruan. Somya buta kala nih. Mateman déwa ini. Oh, ini. Ingetang, rekamannya suang-suang. Nggih, nggih. Yén lakar nyanggra Ida Sang Maraga Sadaka. Inggih. Yén indik nyanggra pangrauh Ida banyak. Cai deh, Cakra. Nggih. Yén dia patut ngongkasang mancagra. Titiang. Tukang-tukang cai. Nggih. Kan napi jatuh nih? Wantah. Wangunan. Tukang tetaring, belawa tukang ubat. Yén ngalih ron busung jeg cagar. Yén indik ron busung tiing napi ja luir, Bang Hyang titiang. Yén biar tukang kompor. Inggih. Tukang penek. Bang Hyang Agung, dudonan yadnyané sing kata. Bang ada masih wali. Wali, balih-balihan. Bebali, ben apa sih? Bebali, bebanten, pemukul. Ah. Gel, kemeng cang ningehang. Wali, wewali, balih-balih, melenan to. Wali aja balih-balihané melenan. Yén wali. Yén wali sakral. Oh, pinaka runtutan air yadnyané, Mas. Karena terus sing dadi awak-awak ké ngadang. Bali itu. Oh, pamané. Kan. Topéng Sidakarya. Topéng Sidakarya. Wayang lemah. Wayang lemah. Rejang. Baris tekuk jago. Tuh, madan wali. Tuh, wali. Duluré lantas ban gegitan. Nah, kidung kawitan warga sari, warga sari. Nyak biasané lali ka pesantian. Kena benci ngramang, Bu. Nah, lakukan siwa laku ini. Ini banyak duéné puniki truna truniné sapunika. Kan nang salat ini, titiang nak drika to punika. Ci tetap ada di itu. Apa? Ci tetap ada di itu kan siwa laku ini. Tetap ada kan itu. Tetap itu muruk bareng kidung apa tetap pulas gitu barengnya? Tetap itu bareng melajah, kena gitu. Oh, luwung ya. Nah, yang saja melajah nang édéng nyak ya pengeresep. Oh, kénten nih. Warga sari nih. Hei. Ih, banyak tuh. Olohan yang penting. Isabella. Sing nyau. Nang orin sih. Tebang. Kéné yén warga sari. Bingung kan, bingung. Udah jelengek di umur cami murna. Kopi ayo layah nih, sing nemu tadi pada cang kenyak. Kalau mau balik radio. Sampun cang bong layah gitu. Itu, yang sekarang melajah, nah, pangda pati kacuk gitu. Begini, ané muluk cager. Majeng aédan, matetuasan, tur anggono. Nah. Iki pengajian bikin tios bajang-bajang. Ring dayu tukang wénten pengayah, truna truni, sing muluk lah. Nah. Tawang iki. Yan, kalau barang gedé. Banci gedé, terus cak sing milu gedé. Apa gedé itu? Sing nggih, sida. Ajiné mula pati angel-angel. Pecalang ini di kawan apa? Nah, itu. Mara. Mara jang inget. Gusti Ayu Ratih. Aduh. Ini mara sajanya aduh. Pemulung dané Ratu. Besengan. Manut ring kawéntenan asal satu rupa. Tata wedana. Tata wedana. Semua mesem itu. Melaksana. Alem. Epleng. Adi nyén, dane ngayah, tengah nyén. Yo nyén. Dong pino-pino nyén. Sing apa luwir? Kopi. Nah, langsung ganti sosok. Inggih, ya. Nah, langkah pudak langkah, nah, itu batu-batuan. Wénten saran. Nunasang unduk jejatan walungan enak karang karyannya. Inggih, ya. Lunga. Ayo, nyamro, ya. Nggih. Saged pengayah, ya. Dong, pina-pina, nah. Ningkan, ningkan, garis, garis, garis. Naik, beri. Yang. wénten ring ajeng. Monggo sampun sering ditepuk. Sing jaga lén baos gelah. Gelah mula lakar nglanturang. Kénkén gumanti né baos gelah né suba liwat. Nyanggra karya agungé dini di tanah Kongo. Apan mula né upuniang gelah. Wewangunan pamané makejang suba praga. Mawanti-wanti gelah ngraos kéné paman. Gelah sing sida lakar ngawerdiang jagat kauripané. Yén sing kasungkemin ban pangabih, kéto masiran panjak-panjak gelah. Inggih, inggih. Madaging kadi wacana. Mengah ring sesuluh, ring kakawin Ramayana. Brahmana satria maha dulu. Sujatinya paras-paros sarwa naya. Wikuatan penata. Iya, ilang. Tanpa wiku Ratu Asirna. Nawang. Yén rerehang ring panjero désa. Punika sampun sané kardi. Mangda sinunggal yén sampun sareng sami pangabih dué minakadi panjak-panjak. Yén sampun sinunggal kayunan ping kalih manah, majanten jagaté jaga landuh. Nénten dados puput antuk Cokor Déwa kemanten jaga murtiang jagat. Yén ten uning kadi atur palepan dué, ipun ibrajana sami. Titiang minakadi pangabih Cokor Déwa. Kadi seseret sané adung titiang. Pateh makadi Ida Sang Brahmana kalawan Ida Sang Satria. Cokor Déwa pikalih ring panjak. Angayu baca kena gelah rasa kalang apa dong suba né jani pamekas. Indik pangabakten pamané suba rasa yang kamuling malih malih. Itu masih paman. Né saratang gelah dumadak kayang pamekas yén paman buka kéné. Ada né dini di tanah kauripan. Waduh. Lén jani lakar baosang gelah. Apan karyané suba nangsek paman. Gelah meled nawang. Suara patrané di pamekas paman. Apa ké suba pragat katur makejang. Gumanti niki anu nawang pang sing tuni ngawinang. Rered mungguing kawibawané suba liwat di tanah kauripan paman. Nagingin kadi wacanan Palungguh. Maka sami sampun saloka duéné. Sampun katuran titiang. Kakewanten wénten pinunas titiang nyanan. Satmaka titiang nanging Palungguh Cokor Déwa ngadeg. Mangda sampunang Semeton pada kewanten punika, ini maka dados, mangda wénten pabaosan punika ring pasemetonan punika. Nyet manah ipun matur, sapunapi dresta dué sané sampun mamargi. Yén rereh ring ningsikin Cokor Déwa pamekas ring pasemetoné punika. Yén Cokor Déwa muputang antuk sewala patra. Kasar antuk titiang matur kurang ring kampung. Makadi anak rasa Cokor Déwa tan macepun. Nah, yén wantah matur, Cokor Déwa tebih, Ida Hyang tebih, ngawéntenang atur, iatur bebaosan ring semeton Cokor Déwa. Pang ada nyumekenang atur. Inggih. Itu atur paman. Inggih. Paman. Parindikané buka kéto da paman sangsaya. Sedeng melah masih buka icening paman. Gelah sing ada ngentekang prasentana buin lénan tekenan cening bagus sembah. Pakraman Dwagung. Manut ring lontar Adia Prakerti. Sapunapi pepalihan sesandingan yata pamargin upakara. Sampun sami wénten sané matur. Ring pacarubané niki titiang sukil ngrereh wantah sampunang sumeliah. Sampun mengah taler ring awig-awig, ring sajeroning darma caruban putra memang. Sampun mamargi buah berbeda. Nah, kéto suba. Lan mau saha bareng-bareng yang luar biasa. Paman, Paman panjang-panjang lah kéné. Ring ajeng titiang nglungsur pangampura. Cokor Déwa sampun sauning. Saking tigang rahina titiang ring puri katurang natiang. Nénten naenin polih. Ida Paman. Banyak duwé ring wewidangan sané kaperluang. Durung sida ipun malih titiang sami mangda ngaturang ayah. Punika awinan ngriinin titiang ring Cokor Déwa. Jaga nglungsur mapangarah ring panjak duwé sané durung keni atin titiang. Sedeng melaut pesan buka Paman ngraosang indik panjak. Indik pangayah nglekar ngayah mai ka puri. Kéwala rasang gelah samatra soleh dadi laksanan Pamané, Paman. Cék di mahawinan buka kéto. Ané sanang lakar nahang Paman tunggal dadi ungkabang Paman. Napi malih ring tata titi titiang ayah kangko sampun. Sing kéto nyén Paman. I Ayu Ratih pianak Pamané kemudian tepang Pamané di Karang Kepatihan. Mula sangkaning Paman sing lascaré lakar ngemang ayah mai ka puri Paman. Wah, jeroné uling pitung dina lebih suba mayah. Ngatur ayah ka puri. Dadi cening pianak beliné sing ada majelawat. Saking kéngkén. Maturang sisip mamitang. Ring panjak duwé sané tiosan titiang kasih. Yén ipun ngayah ring puri, ten keni raris aturipun ngambil karyanan kinanti. Ten pas kabaos pianak patih agung. Kemudian kéto ban Paman makena. Yén belogané Yayu lakar kebang Paman di Karang Kepatihan, ben pidan lakar ngenah. Ni mula galah melah pesan lakar ngédéngang kebelogan. Ada ratu tukang tunik ngasin. Yén suba lantas sida suéca. Ya, ida lakar gumantené ngicénin kéngkén. Inggih, inggih. Apa buat tiang meluk ke pianak. Kemper titiang. Inggih. Dongkian belog né cening sing baan kangkén uli ka puri. Dini suba nak tongos ngidih peplajahan, nah peplajahan. Yén belogipun kapan titiang, ten kadi setengah belog. Menang ayang kewekas ya sing bisa lakar pelajahan déwék. Lugra titiang. Yén sapunika, ngriinin titiang terus nonton. Jaga ngrereh panyeroan duwé, janak jagipun. Nah, yén iki ulang-ulang. Menawi aturipun kewanten kénten. Pianakipun namet wonten ing manah titiang. Pas kalintang nyeneng sayangipun ring pianakipun kantos ten kuwengipun tangkil. Yén kéto nyalanang sayang, soléh, bané ban gelah, dané jani Paman. Gelah Paman masih tangkil kéné ratu tukang itu di pekerjaan. Dipaebat nyenan Paman itu melarang. Kéngkén sorahané pang kanti ngawinang ngenang ini kawibawan gelah ini. Dan bareng-bareng yasa. Yén inggih punika nénten sandang malih baosan Agung. Titiang jaga nabdab nagingin sakadi wecanan Palungguh Cokor. Parindukan premiya pada Paman, gelah saget. Gelah saget. ring puriné ada karya agung. Mulané patut iraga dadi panyeroan, bakal ngaturang pangabakti atur. Inggih punika, inggih punika. Lan suba tajen Ida Baskara Dipati. Kemudian adi ajin tiangé sing kuda. Kéngkén mirib pamargin ajin tiangé. Apa dé, aji suba bisa tekén semaya dugas. Gusti Ayu. Duaning ajin Gusti Ayu dados pangabih sané paling utama irika ring puri. Samalih karyané kalintang ageng pisan. Sampun majanten nénten polih ngrereh Gusti Ayu mriki budal ka Karang Kepatihan Gusti Ayu. Yén kéné ya parundukané. Makita masih tiang matakon tekéning bibi. Indik napi, Gusti Ayu? Apa té ajin tiangé, yén masemaya tekéning panjak, patut cara ngajak tiang, bibi. Long ring semaya. Di pradéné saja patut, bibi. Sing dawet sangkaning né bakal aran wibawan ajin tiang dadi pangabih. Oh, yén cara bibi, cara tiang, nawang kéngkén ajin tiangé, jeg setata kepek pengkeng ngaturang ayah. Yén panjaké lantas ané sri keluarga nawang. Keloni lantas semayané, sing di ajin tiangé kasengguhang popok, bibi. Samalih popok ring ipun panjak makasami, sapunika Gusti Ayu. Kados napi Gusti Ayu punika? Apa biar lantas sadar tiangé dini di Karang Kepatihan? Bibi kadén suba nawang. Uli cening, uli tiang inget tekén prani manusa. Tiang sing nawang mémé. Ngelah tiang lantas dulur maka, rupa mekas ajin tiangé. Né patut wah gelandingin tiang. Né patut wah tunasin tiang ajak sawayah lain. Kéwala, selip sanja peteng lemah ngaturang ayah di puri. Waluyané tiang ipin di kilangan kita. Pati kerapit tiang kema mai. Kéngkén patutné tiang matingkah tiang sing nawang bibi. Gusti Ayu. Gusti Ayu nak pariselsel puniki ring angga nggih. Dan sandang bes banget pariselsel ring indik punika Gusti Ayu. Pamekasane mangkin sampun Gusti Ayu pacang seneng Gusti Ayu. Kéngkénang tiang sing bakal sebet, ring tekarang bibi masih midangan. Pesu kebecingah tiang sing dadi. Duaning Gusti Ayu kesayangan antuk ajin Gusti Ayu. Kema sing dadi, mai sing dadi, kanca ngomong dong di Karang Kepatihan. Ane buka raos bibi pesan, orang tiang seneng, dijane tiang demen, ngancan kelihang ngancan seneng apa tiang iki. Oh, bane ten wenten tunasin ajah, mekadi tiang Gusti Ayu yen kantun nyeneng sapunika. Nah, indik puniki sampun sane mangkin pacang titiang. Napi ngawenang ajin Gusti Ayu? Setata seneng aturang ayah ring puri. Kenapa nih? Lan nanging budal kantos ping tiga, ping empat tiang masoda irika ring Karang Kepatihan. Dan nanging budal dan rauh. Kenapa nih anak bibi dadi tiang? Dados mangkin sampun titiang uningang. Irika ring puri nak ngaturang ayah akeh pisan. Samalih bajang-bajang. Kalintang jegég-jegég Gusti Ayu. Maka sane ngaturang ayah ring ajin Gusti Ayu. Nak bajang punika jegég pisan. Ih, di masodane punika Gusti Ayu. Nak bajang-bajang ning ayah. Jegég-jegég, tan ja kangis kadi titiang puniki. Benang suba benang lemeng sing nang mulih. Malih siki Gusti Ayu, duaning Gusti Ayu setata pariselsel tan maderbe biang, sane mangkin sampun Gusti Ayu pacang kalerehang biang baru, mangda wenten iring mrika, iring kebencinan, tunasin ajah sakadi baos Gusti Ayu. Dija pining auto, dija pining. Ados dija titiang sampun sedikan mungkin. Kan seneng Gusti Ayu nggih. Pastika sampun seneng. Tiang demen. Rajin tiang sing damel sempat keren iki. Dereng menawi. Yen metu mekelon ajin tiang adi pangapit itu di puri. Tunggu dadi sing tanding tiang orta buka kene. Tumen tiang dadi ninggal orta buka kene, Bibi. Menawi ten purun menika kenten ring Gusti Ayu. Yen sampun pastika niki. Yen rauh ajin tiang tengilin, Bibi. Terus kenten rauh tiang baru. Niki ajin Gusti Ayu rauh. Ning. cening nyak-nyakin aji. Béh, aji rauh, aji rauh, saha matéktok, mecik-mecik cokor. Né mabalih, ajak aji ngraos, ngejit anak kéné. Wau rauh, Aji. Aji mara teka. Sampun marayunan, Aji. Ngudiang cening ngunduhang aji marayunan? Eh, ayu nawang. Yén pangayah di puri janiané. Jak, bak. Kan kaajeng-ajengan apa keneh ayu. Mawinan aji sing anak uyuk, undukan ayu lakar pangajengan. Jak medek ajeng-ajengan sarung. Bé bak, bé céléng, bé siap, bé kambing, bé apa keneh ayu raos. Napi malih karya aku ngira-ngira. Nah, kéné. Bibi belog, bibi. Dados titiang belog. Yén tugasé bibi, bibi milu ngiringang jani aji. Ngaturang ayah kita ka puri. Bener. Nggih, sapunapi titiang? Amat ya liang bibiné. Sebab dengan bibi kénkén baos aji. Ini. Kena bibiné ngalih bé siap. Jak bak nguyah. Motah. Bé bébék masih merduduk. Nguyah. Bé céléng masih meliang. Wibah, ngacak. Oh, yén titiang sareng ngiringang Gusti. Bé lawar putih, lawar barak, sampai sing kuangan di puri. Yén bibi milu bakal ngiringang ajin tiangé, pasti ke bibi bakal motah di puri. Nah, ini, yén iya sing ayah di puri kan dia pulang. Kéné jadi udah mungkin basah. Mogok permangkin. Wih, kalau kemung kemawet, nah. Ih, yén kénten tiang sering sampun ngiring Gusti ngaturang ayah ka puri nggih. Mangda nyak tiang mokoh, sapuniki tiang berag pisan Gusti. Gusti, Gusti. Ah, yén kénten kok omong wénten taler. Wih, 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 wih. Ya. Wadah kok ngodak, aman telaga wéh ngah. Jambangan ageng. Jambang gedé. Yén di pradéné nyilem titiang ring Bromo punika, meh ilit Gusti nggih. Dah, ilit nas metu. Amat ya ledang kayun ajiné. Napi malih sané ngaturang ayah? Wantah bajang jegég-jegég aji. Patut sampun nali ring karang pepatihané. Indayang takénan panyeroan duéné. Ping tiga ping pat ipun masoda, masuk kémaon sodané ring karang pepatihan. Odak wén sakali rayunané ring puri becik-becik, sané ngaturang ayah puniki bajang jegég-jegég aji. Nang do kanti kedok untu penayu, nebak rasa pelaksanaan. Yén aji, atepung miber sing ada keneh aji buka pintu, nak bajang jegég-jegég. Panjak gondong, pak gondong abet pelong aji sing ada. Napi yukti aji pacang ngerang biang-biang baru aji? Hah? Biang baru? Wah, nih. Ning awinang ayu jak salah tampi ké pajalan. Ada jelema masadu. Malah jager titiang aji. Wén sangkaning las cara titiang ngaturang aji, ngaturang ayah ring puri. Indayang aksi, sapacerek kémaon wénten ring karang pepatihan. Manawi titiang aji nénten mangda pikayun mapanga. Timulan kayun ajiné sapunika. Pangura dados nénten magalang-galangan aji. Nih, yu. Nang debes liwat ban cening nampé di pejabat. Cara raos aji nang. Mula sing ada nyek aji amat. Aturanné. Nggih. Ada piodalan gebogan gaé gedé nah. Atur nyi ka pura. Gedé atur nyi sinah gedé kusurnya. Nah, to nunas sapunika. Napi malih di pradéné madaging kénten ulam ayam, kakaknya apa? Agung dados lungsur titiang. Sok nyi pang betang mas. Waduh. Yén bungut nyi atur nyi, apa upahné? Né no. Né. Mangkin bungut. Titiang ngaturang bungut. Yén sira titiang ngaturang. Apa to nyi kenai? Nggih. Dané ampun madrebé cangkem, titiang lah siki kemanten. Kalah pun perda, pun. Pantes pun menceramah kamu seni. Indik napi nika, indik napi? Nah, kéngkén né dadi sing ja panyeroan. Prajani bibi ngempat. Indik napi, Gusti Ayu? Ada bibi matur pesan. Matur napi? Mai malu. Matur napi titiang? Ari sira titiang matur. Nggih, mangkin ampun jantenan. Ampun tinggal bibi. Nggih. Ditu bibi matur kéné tiang. Nggih. Meneng dong, Haji. Langsung makan di tiang. Walau iya nyamat, yuk. Wah, jangan. Gusti ngentenang titiang nika. Yén kena titiang kembali, udah suwun titiang atur ngayah. Ngelah tu jelema pemenang. Napi, Nek? Ya, bibi semeken malu urusan dengan tiang. Ini napi nika? Awinan dané Haji nénten budal-budal. Dané nak seneng ring puri. Ning ngaturang ayah mabajang jegég-jegég, napi malih bisa ipacang rerauh tiang baru. Tadi bibi matur begitu. Saja peci. Ah, dija nika, dija. Jawab. Jawab tidak nika. Itu aja pesan. Ané nika wau nika. Bener. Dong luung angsal. Né wau rika. Gusti Ayu. Gusti Ayu nak duka yukti nika nggih. Makesiab saja tiang, makesiab nak kayaknya nih, Bibi. Ajin Gusti Ayu nak wénten kan sapunika. Titiang kuatir mati nyujulin kayun Gusti Ayu. Sing ada buka kéto. Dan wénten. Sing lagain riyen, ah. Yén menénténg niki jumur titiang sampun apian. Nak sampun lantang jumur titiang niki. Man, nak dané Gusti Ayu sekata parisulsal tan kocap madrebé biang kantun nika. Aksamang titiang né wau. Dong sampun kodokon titiang. Ngukuh aturipun. Yén patut laju rauh tangkil saking puri, titiang wantah aturang panjang rauh. Ni yukti wau titiang mapakan, Haji. Dini baji mupangitiang. Bilih-bilih yén ada jelema lakar ngorta. Orta di margané saget tepukin cening kawan. Ada nak masadu kéné, ada nak masadu. Yén ia luung tekén cening tekén ati. Né melah-melah sinah saman. Yén ia gedeg tekén ayu tekén aji, sinah jelé ayu jelé aji, lakar saman. Wih, Déwata Raja Kusuma niki sampun mamutih ring jagaté. Ruk makasami. Niki sampun anggén titiang pepelajaran. Menawi majané, mangdané titiang berbiasa. Mangdané sampun titiang jam setata mutu. Raos saking Yén mara orta di walung, kadén cening sing dadi resep pati. Niki yén pantes dulu resep pang jukutné, nyampun nyuruh pejalan cening sedina-dina. Hah? Napi turut titiang aturang ayah mapurian, Aji? Ngawinan Aji kanti 10 makejang. Ya. Mabalik mai ngalih ayu mulih. Sawiréh Aji di purian. Mungkin sampun ampun. Yén panjak cening, cening kelih panjak. Aré najah tang Aji pangadung ayah puri. Jani ayu pianak Aji. Bingit ten Aji sing bang Aji ngatur ngayah. Yén alih uling makebles mara rekat. Kami jeroan sing dalem. Kadi rasa puyung sing bang Aji nengah. Né, ngayah cening mapurian. Diastu sedang saja kita Sang Hyang Prasara. Pang sing Aji keken. Disubané cening nyocok kuliah. Pang bisa cening ngajiang tongos aji. Pianak I Patih Agung, sor singgih paribasa. Né patut liman. Nah, sedawan itu. Gegaén yén cening ka di puri. Gegaén ngesét don, makai. Cuman geginan napi, Mak? Nirdon nirguna gegaén itu, Ratu tukang ojok melajah. Melajah makarya banten. Melajah makarya banten. Aduh, Gusti, tiang perlu tuh melajah makarya banten, Mak. Nah, iya. Tiang pacang numbas banten ring griya tiang lakar. Aman, iya, ini. Yén dadi cening mani puan pangupnian dadi aji pang dadi tukang. Né manut gégén manut di lontar arya prakerti. Né unduk mateluésan, unduk majejaitan, unduk tetandingan banten. Nyén déwaning tukang. Nyén patut guruning tukang banten. Né jepang ukudan cening, pang sing ulah laku, marep tepuk dané kéné jak ukudan. Kéngkén ki dané Gusti Ayu, nak mula kéné, pang sing. Oh, perlu coba banten. Titiang pacang naos saja. Melajah déwék, semakin urusan, urusan. Disubané pinang-pinangan tiang, kéngkén baos ajin tiang saja. Inggih, nak wah tapak sapunika. Suartané iraga dadi manusa. Mulan patut koné, di bajangé bakal melajahang déwék. Yén mani puané disubané lantas suba, yén nak nawang, nganggoang lantas ada nak nganggoang. Ditu lantas melajah kéngkén bakal melajah, suba bakal nyantil pianak, suba bakal lain somah. Nah, suba inggih, pamekasane mangkin, iring dabdabang iring mangkin ka puri aturang ayah. Paman Grada Krudu ngajak timpale peturu bajang-bajang. Saduanten nak wénten matalang pungkas titiang panyeroan. Sekar apa? Nak wénten aturan. Pada matalang kéné, kéné, kéné. Mang, lima dadi tukang ngumbah piring. Men kéngkén déwék dadi parekan mula kéto, bengong ati tekén pangayah ya. Ada mapamit. Ada ané rauh. Mara tangkil tukang jaga di perantanan ratu. Kéngkén. Kosong cunguh né banten moyang aku. 50 suba nyakan. Mih, tuh, aku duwé bakat nang karya néné. Ya udah, lu hitung dari Sang Prabu. Gimana sih? Dané ané sabat-sabat uling gumi, uling ribuan. Sing ada rauh, dané Gusti Ayu pangayah itu. Kapialan kéngkén mirip né dané tujuané. Yén nasiné sing suba dané rauh, ajiné iring sing kéto benehné. Ajiné sing kéto. Ajiné kan mabubuk. Sing rauh dané né. Né sing suba ié kan tanggung jawab. Oh. Suba liu mapamit pangayah. Nah, nah. Dané ngajak, ngajak ada bé rauh suba nglingsirang sing kéto. Oh. Alah, puri dulu lah. Nah, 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 nah. Wau sama titiang. Duh. Tadi tiang sama. Nggih, dados wau, Ro. Tangkil. Beli, beli, nak dadi panitia aja dah, Ro, nih. Nah, pengrumus. Ilo kan ngiringan tadi. Oh, tiang, tiang ada orang ngomong, ada orang ngomong. Jelas beli kan orang pembeli. Yeay. Yeay. Ini mau dagang jaja, eh. Dagang jaja apa, nih? Dagang jaja getuk. Nah. Ngawak-ngawak, kan dagang jaja getuk. Panyeroan dané Gusti Ayu, ya. Ses kéné getuk kencang. Demikian. Aksamang saja, tiang. Kasepan tiang lagi, tiang ngantosan ajin tiang. Oke, Teh. Mara ajin tiang. Dané mriki, ring tiang mriki. Tiang bakal ngaturang ayah di jalan. Kita, kita. Itu kan mun iki kan mun. Tahu kan, Gusti Ayu, emang tiang besakeh karyané. Sané mapamit aké, sampun main aké. Inggih, mumpung wénten. Mumpung wénten. Becik menika. Agak sing lampung tiang, ah. Kesiap, kesiap pada bayu, ah. Ini bedik pengayahane. Aduh, kan, anjir. Iya. Terus, iya. Busung, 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 busung. Ini gimana? Betek jadi ini apa nih, kuang kok? Kéné laporané, sampéan tumpol kuangan buin 3 tali. Né tawang kang, sampéan penyot kén kuangan buin 50. Oh, sampéan penyot cai nampi. Sampéan penyot 50, sampéan tumpeng 3 tali. Sampéan nyimpen buin 12. Sampéan nyimpen nok 12, oh. Alat-alat sih. Alat japit. Nah, terus, Pak. Alat japit. Ya, ngaé budak. Ngaé bagian 6 tali, kan. Cukup, ya. Tuh. Dia lah bangkang, deh. Kan 6 tali 500. Eh, beli jumunan dia kembangan dia lingahan. Sampian tumpeng, bang, 3 tali. Sampian nyimpen 12. 50. Sampian tumpeng. Oh, sampian tumpeng. Sampian penyot tuh. Sampian penyot 50. Kan tumpeng, 3 tali, alat japit. Alat japit, 6 tali. 6 tali. Mutu kan? Élingan sareng Gusti Ayu, élingan. Mutu aturan anu. Tapi betul. Dek, kok busungnya aturan monyang? Ngomong, onyang aturan. Moné juru pendéké suka gitu kan ini. Mumpung nang, dasar. Yang. Kok kontol liunné beli ngemang yang ke jejahitan ngumpul main, jadi moné busungné. Ya, keras sekali. Wéh. Yang main ngumpul mau tali-talian liunné. Jawab jenik-jenik ngai itu. Wéh, sing adi kerja tukang las, belum menyaja, nake. Ayo, bibit ini, jam main malu apa beda? Iya, iya, bisa kerja. Wéh, biasa pengayah. Yén kudu ada kada apa, yén jawat tak mau kaya, jawat tak mau biasa gitu. Wéh, pengayah kudu ke suba. Ah, bakal nguap ini rencana ya. Apa ben nuju rorainan? Wéh, dimulihin makejang apa busuk pada melima bapak. Lima pamit. Oh. Ada ngaba semet. Ada ngaba busuk. Wéh, lu dadong ci ngaba busuk, ngaba besar sangkila, kalau di buri. Sampian penyot kén kuangan ben 50. Oh, sampian penyot cai nampi. Sampian penyot 50, sampian tumpeng 3 tali. Sampian nyimpen ben 12. Sampian nyimpen nok 12, oh. Alat-alat sih. Alat japit. Nah, lu suba. Alat japit. Ya, ngaé budak. Ngaé bagian 6 tali, kan. Cukup, ya. Tuh. Dia lah bangkang, deh. Kan 6 tali 500. Eh, beli jumunan dia kembangan dia lingahan. Sampian tumpeng, bang, 3 tali. Sampian nyimpen 12. 50. Sampian tumpeng. Oh, sampian tumpeng. Sampian penyot tuh. Sampian penyot 50. Kan tumpeng, 3 tali, alat japit. Alat japit, 6 tali. 6 tali. Mutu kan? Élingan sareng Gusti Ayu, élingan. Mutu aturan anu. Tapi betul. Dek, kok busungnya aturan monyang? Ngomong, onyang aturan. Moné juru pendéké suka gitu kan ini. Mumpung nang, dasar. Yang. Kok kontol liunné beli ngemang yang ke jejahitan ngumpul main, jadi moné busungné. Ya, keras sekali. Wéh. Yang main ngumpul mau tali-talian liunné. Jawat jenik-jenik ngai itu. Wéh, sing adi kerja tukang las, belum menyaja, nake. Ayo, bibit ini, jam main malu apa beda? Iya, iya, bisa kerja. Wéh, biasa pengayah. Yén kudu ada kada apa, yén jawat tak mau kaya, jawat tak mau biasa gitu. Wéh, pengayah kudu ke suba. Ah, bakal nguap ini rencana ya. Apa ben nuju rorainan? Wéh, dimulihin makejang apa busuk pada melima bapak. Lima pamit. Oh. Ada ngaba semet. Ada ngaba busuk. Wéh, lu dadong ci ngaba busuk, ngaba besar sangkila, kalau di buri. Ci busung di puri, apa mulih ke masih? Apa gitu mirip di. Ah. Beli, yang main makejang malu ben sampian. Ya, aturin, Ane. Siapa bangga budal ini? Iya, iya, ada, iya. Napi? Lima. Iya, iya. Iya. Lima, lima, lima. Aja, aja, aja.